13. yüzyıl ortalarında Moğol istilasının Doğu Avrupa'ya sıçramasıyla Slavların Doğu grubunu teşkil eden Rus knezliklerinin hemen hemen hepsi Asya'nın derinliklerinden gelen savaşçılara boyun eğdiler. Çoğu kuzeyde yaşayanlar hariç prenslikler ve knezlikler Türk-Moğol Devleti Altınordu Hanlığı'na kati suretle bağlandılar. Bozkır topluluklarının istilası sırasında Moskova kasabası, Vladimir Suzdal Knezliği'nin güney sınırından gelecek taarruzları engellemesi için yapılmış önemsiz bir kale kentti. Prens Alexander Nevski'nin ölümüyle en küçük oğlu Daniel'e prensliğin önemsiz yerlerinden olan Moskova yurtluk olarak kaldı. Böylece Moskova Knezliği'nin temelleri atılmış oldu. Moskova göz ardı edilen bir yer olsa da coğrafi olarak mühim bir noktaydı. Güneydeki Kiev ve Rizan'dan kuzeydeki Novgorod'a giden yolların kavşak noktasıydı. Bunun yanında Baltık, Karadeniz, Hazar ticaret yollarının üzerinde Türk ticareti yapmak için elverişli bir konumdaydı. Türk-Moğol topluluklarından uzakta, yeterince kuzeyde olması ve etrafının orman, bataklık gibi alanlarla doğal olarak korunması, coğrafi avantajının demografik avantaja dönüşmesine neden oldu. Çünkü Türklerden kaçan Güneyliler buraya göç ederek Moskova'nın nüfusunu arttırıyordu. Moskova knezleri coğrafi ve demografik avantajlarını siyasi yetenekleriyle de taçlandırmayı bildiler. Altınordu hanlarına karşı aşırı saldırgan bir tutuma girmediler. Onların itimatlarını, güvenini kazandılar. Bir noktadan sonra Moskova knezleri, hanın Ruslar arasındaki vekili şeklinde görülmeye başlandı. Hatta Özbek Han, büyük knez rütbesini Ivan Daniloviç Kalita'ya verdi. Bu sayılanlar doğaldır ki Moskova knezliğinin kısa sürede güçlenmesini sağladı. Diğer prensliklerin topraklarını ele geçirerek ve onları etki altına alarak büyüdü. Altınordu Hanlığı güçlü olduğu sürece Moskova ve diğer Rus prenslikleri üzerine akınlar yaparak varlığını hatırlatıyordu. Lakin sonraki dönemlerde yaşanan siyasi olaylar ve taht kavgaları Büyük Hanlığın gücünü kırdı. 15. yüzyıl ortalarında Altınordu sahasında Kazan, Kırım, Astrahan, Nogay ve Sibir hanlıkları kuruldu. Bu durum elbette giderek güçlenen, teşkilatlanan ve diğer Doğu Slav prensliklerini etrafında birleştiren Moskova'ya yaradı. Knezlik, kağıt üstünde hanlığa bağlı olsa da üzerindeki baskının azalmasıyla müstakil hareket eder oldu. 1462'de başa geçen 3. İvan ve sonrasında başa geçen 3. Vasili ülkelerinin yükselişini başlattılar. Novgorod ve diğer prenslikler ard arda alındı. 1480'de Altınordu saldırısı püskürtüldü ve knezlik bu zaferle artık kağıt üzerinde de tamamen bağımsızlığına kavuştu. 16. yüzyılın başlarında tüm Rus şehirlerinin ve prensliklerinin ele geçirilmesiyle Moskova, Velikoros yani Büyük Rusya olarak algılandı. Dnyeper ve Karpat dağları arasında Kiev civarında yaşayan Slavlar yani Ukraynalılar zaten dil kültür bakımından farklılaşmışlardı. Berezina Nehri çevresinde yaşayan Doğu Slav ahalisi ise Lehlerin etkisi altında farklılaşmıştı. Yani Moskova Büyük Knezliği bir nevi etnik sınırlarına ulaşıp bir Rus devleti kimliğine sahip oldu. Korkunç Ivan 1547'de tüm Rusların çarı olarak taç giydi. Amacı kaba sığmaz gücünü Rus topraklarının dışına akıtmaktı. Ana yayılım sahalarından biri komşuları Türklerin yüzyıllardır yurt olarak tuttuğu topraklardı. İlk düşen Türk diyarı Kazan Hanlığı'ydı. 1552'de Kazan Hanlığı'na son verildi. Hanlığın Ivan'ın eline geçmesi, Türk ellerinin çoğu için büyük bir tehdit oluşturdu. Volga boylarından güneye inen Ruslar sıradaki hedef olarak güçsüz Astrahan diyarını seçtiler. 1556'da buranın düşmesini takiben, sonralarda Rus ekonomisinin bel kemiğini oluşturacak Volga suyu Moskova idaresine girdi. Zamanla Kafkasya'ya kadar yayılan ve Osmanlı Kırım hakimiyet sahasına dayanan Ruslar henüz Batı Türkleriyle boyu ölçüşebilecek seviyede değillerdi. O yüzden deniz onlar için bu bölgede bitiyordu. Fakat Türk dünyasının bir de diğer ucu vardı. Urallara dayanan Çarlık, dağların ötesine el atmaya çok hevesliydi. Çarlık bir avuç adamla 1582'de Sibir Hanlığı'na saldırdı. Başkent kısa sürede düştü ve hanlık 1598'de tamamen yok oldu. Bu hanlığın yok edilmesiyle Doğu Sibirya'da Çarlığı durduracak düzenli ve organize bir siyasi oluşum kalmadı. Uçsuz bucaksız topraklar önlerinde durmaktaydı.
Onlar da 17. yüzyıl içerisinde büyük bir engelle karşılaşmaksızın ilerleyip adını Türk destanlarında duyduğumuz pek çok yeri ele geçirdiler, Çin'e komşu oldular, Japon denizine dek uzandılar. Yine bu devirde pek çok Türk hordası, kenti ve beyliği Çarların hükmü altına girdi. 17. yüzyılın sonunda tahta geçen Petro, 1721 yılında imparator ilan edildi. Deli ya da Büyük lakabıyla anılan bu lider, yaptığı fetihler ve modernleşme hamleleriyle Rusya'yı Avrupa'nın en büyük güçlerinden biri yapmanın yanı sıra Ruslara yeni bir vizyon verdi ve ulaşılacak büyük hedefler belirledi. Baltık denizine açılmak, Karadeniz'e yerleşip sıcak denizlere inmek, Balkanlar ve Kafkasya üzerinden Osmanlılarla İran'a baskı yapmak, doğuda Çin'e doğru genişlemek ve Slavları birleştirmek, Rus İmparatorluğu'nun uzun vadeli amaçlarıydı. Diğer bir ana hedef ise Türkistan'ı ele geçirip Hindistan'ın kuzeyine ulaşmaktı. Her bir savaşı, olayı, safhası onlarca video tutacak Türkistan işgali ana hatlarıyla şu şekilde gerçekleşti. Rusların Kalmık ve Başkırtların güneyinde, Kazak boylarının kuzeyinde çoğu 18. yüzyılda yapılmış onlarca sınır kalesi mevcuttu. Ural Nehri ile İrtiş Nehri üzerinde bir hat oluşturan bu kaleler, Rusların Türk yurtlarına girerken kullanacağı üsleri teşkil etti. 15. yüzyılda kurulan Kazak Hanlığı, Büyük Cüz, Orta Cüz ve Küçük Cüz şeklinde teşkilatlanmıştı. Kazaklar yerleşik olmayıp, İli ve Ural nehirleri arasındaki Bozkır'da konar göçer bir hayat tarzı benimsemişlerdi. Bu yaşam tarzlarından kaynaklı olarak fethedilemezlerdi. Konar göçerlerin altlarındaki toprağı alsanız bile atlarına atlayıp başka yerlere gidebilirlerdi. Bu yüzden onlara hükmetmeniz için onları kendinize bağlamanız, üstünlüğünüzü kabul ettirmeniz gerekirdi. Bunu kavrayan Ruslar, Türk hanlarının bitmek bilmez iç çatışmalarını kendi avantajlarına kullanmaya çalıştılar. Daha önceleri ticari ve askeri ilişkileri bulunan Kazak boyları ve Ruslar arasındaki ilişki, doğudaki Cungarların Kazaklar üzerine yaptığı akınları arttırmasıyla başladı. Zor duruma düşen Küçük Cüz Hanı Ebulhayr, 1730'da Rus çariçesi Anna Ivanovna'ya bir mektup gönderdi. Han, bu mektupta Çarlığa bağlanmak istediğini belirtti. Halk bu girişime tepki gösterse de, bir süre sonra Küçük Cüz, Rusya'ya bağlı özerk bir topluluk oluverdi. Orta Cüz hanlarının da biat etmesi istense de, onlar direnmeyi tercih ettiler. Hanlar Çarlığa düşmanlık besleyince Rusya politika değiştirdi. Nayman, Argın, Kıpçak, Kongrat ve Girey gibi boyları Veli Han'a karşı kışkırtıp Türklerin gücünü böldü ve nihayetinde 18. yüzyılın sonunda Orta Cüz'e üstünlüğünü kabul ettirdi. Güneydeki Büyük Cüz, diğerlerine göre doğu ve güneyden daha fazla baskılanıyordu. Çungar Hanlığı ve sonrasındaki Çin baskısı bir kenara, güneydeki Hokant Hanlığı'nın yayılması onları Ruslara yaklaştırdı. 1820'ler boyunca Büyük Cüz'e bağlı boylar parça parça Çarlığa bağlandı. Moskova, Kazakları özerk olarak kendisine bağlamakla yetinmedi. 1820'lerden itibaren Bozkır'ın kuzeyinde kaleler inşa edip kontrollü alanlar oluşturdu. Kazakların yaşam alanlarını sınırlandırdı. Kazaklar sonraları uyanıp farklı liderlerin ardında toplandılar ve isyan ettiler. Fakat her başkaldırıları ağır bir şekilde cezalandırıldı. Ardından Rusya en önemli silahlarını, yani göç ve iskanı kullandı. Kalabalık Rus halkından pek çok çiftçi buralara yerleştirilip bölge Slavlaştırıldı. Göç, modern çağlarda bile bir bölgenin demografik yapısını değiştirip orayı ele geçirmenin en kalıcı yöntemlerinden biri durumunda. Sırada Türkistan'da yerleşik hayat süren Özbekler vardı. Toplam nüfusları 5 milyon kadar olan Hokant, Hive ve Buhara hanlıkları arasındaki amansız mücadele onları kolay bir av haline getiriyordu. Boylar sürekli birbiriyle sürtüşüyor, geleneksel Türk yönetim anlayışından olsa gerek isyan ve çatışma bu topraklardan eksik olmuyordu. Bunu bilen Ruslar yıllarca bölgeyi gözlemleyip uzun vadeli planlarını yaptılar. 1845 yılında Aral Gölü kenarında ilk kalelerini inşa ettiler. 1853'te de Ak Mescid'i aldılar. Amaçları nüfusun az olduğu Aral-Hazar arasını pas geçip Sir-Derya Nehri'nden başlayıp Kırgızların kuzeyinden devam eden bir kale hattı oluşturmaktı. Sonrasında harekete başlayacaklardı. Ama batıda Osmanlı, İngiltere, Fransa ittifakı ile yapılan Kırım Savaşı,
onları çok yıprattı. Başarısızlığın ardından Orta Asya'ya hem siyasi hem de pamuk üretimine bağlı ekonomik nedenlerden dolayı daha fazla ağırlık verdiler. 1860'ta düğmeye bastılar. Julek, Yeni Kurgan, Türkistan, Tokmak, Bişkek, Merke ve Evliya Atay'ı ele geçirdiler. 1864'te Çimkent'i düşürdüler. Bir yıl sonra da Taşkent'i su gibi kan akıtarak aldılar. Bu şekilde Hokant Hanlığı Fergana'ya sıkıştırıldı. Buhara Emirliği savaşın içine çekildi. Romanovski önderliğindeki Rus alayları 1866 seferinde Cizak ve Hokan'dı aldılar. Hızlarını kesmeyip 1868'de Ulu Timur'un yadigarı Semerkant'ı ele geçirdiler. Semerkant ve Hokan'ın düşmesiyle iki hanlık antlaşma masasına oturarak Moskova'ya bağlı bir yapı olmayı kabul etti. Çarlık bu işgal seferlerinin hepsini bir avuç adamla yapıyordu. Sefer kuvvetlerinin sayısı birkaç yüz ya da birkaç binden ibaret oluyordu. Çar'ın askerinin ellerindeki top ve tüfek, geri kalmış Doğu Türklüğünün kılıç, kalkan ve sopalarına her seferinde üstün geliyordu. Çölün içinde Özbek ve Türkmenlerin yaşadığı bereketli Hive vahası içinde kaygılanma vakti geldi çattı. Ruslar öncelikle Hazar'ın doğusundaki limanlarının sayısını arttırdılar. 1873'te Aral'ın güneyine büyük bir sefer için hazırlandılar. 4000'i Kozak, 15.000 asker, 44 top, 5.000 at ve 15.000 deveden oluşan bir güç oluşturdular. Bu, Türkistan ilerleyişinde şimdiye dek kullanılmış en büyük kuvvet olacaktı. General Kaufman komutasındaki ordu, 4 koldan ilerleyip zorlu çöl koşullarında Vaha'ya vardı. Kısa bir muharebe zincirinden sonra Hive'ye girdi. Han barış isteyince aynı yıl içerisinde Hive, Çarlık'ın himayesini kabul etti. Birkaç yıl geçmeden doğuda Hokant Hanları boyunduruğu kırmak için isyan başlattılar. Beyaz General denilen Skolebev duruma müdahale etti. İsyanı bastırdı. 1876'da Hokant Hanlığı lağvedilip bölge Fergana Valiliğine çevrildi. Çölün efendileri Oğuzları yani Türkmenleri düşmandan uzak tutan tek şey Karakum'du. Türkmenlerin merkezi bir hanlığı yoktu. Kimisi dağ ve nehir kenarlarındaki vadilerde, kimileri ise çöllerde yaşıyorlardı. Hazar'ın batısındaki Türklere, Orta Asya'nın diğer Turani topluluklarına oranla hem kültür hem de soy olarak daha yakındılar. At yetiştirme konusunda becerikli ve yeterince savaşçıydılar. Bu yüzden Ruslar onlardan çekiniyorlardı. 93 Harbi'nden sonra Çarlık, itaat etmeyen Türkmenlerin üzerine sefer yapmayı iyice kafaya koydu. Daha öncesinde 1877'de Kızıl Avrat'a yakın bir noktada harekat noktası elde etmişlerdi. 1879'da burayı üs olarak kullanıp ilk seferlerini düzenlediler. Ama bu sefer başarısız oldu. 1880'de Skolebev komutasında Ahalteke seferine çıkıldı. Ruslar büyük bir kuvvetle Bami'yi ele geçirip Göktepe'ye vardı. Skolebev, Türklerden ölesiye nefret eden bir şahıstı. Hiçbir şekilde onların gözünün yaşına bakmaya niyetli değildi. Milyonlarca ruble harcayıp bu seferin başarıya ulaşması için tüm imkanları seferber edip topraktan kalın surları olan bölgenin en mühim yerleşkesi Göktepe'yi kuşatma altına aldı. Gerçekleşen muharebe, Türkistan işgali sırasındaki en büyük çatışmalardan birisi oldu. Savaşta Ruslar 50-200 arası kayıp verirken, kentte kalan 30.000 Türkmenden 25.000'i katledildi. Kaçanların peşini bırakmayan general, 8.000 kişiyi de takip hareketiyle öldürttü. General yaptıklarını, Tekelilere karşı imha hareketleri bir an önce yapılmalıdır. Bu, zaferi perçinler. Eğer yapılmazsa, zafer gölgede kalır sözleriyle açıklamaktaydı. Beyaz General, Aşkabat'ı da alarak Ahalteke Vadisi'nin işgalini tamamladı. 1884'e gelindiğinde Tenjen ve Merv vahaları da özgürlüklerini kaybetmişlerdi. Ruslar bir sene sonra İngiltere ile Afganistan'ın kuzey sınırını belirleme anlaşmazlığında avantajlı olabilmek için Taşköprü ve Penjdeh'e kadar sarktılar. Genel çerçevede bu mücadeleler Asya topraklarında İngilizlerle Ruslar arasındaki büyük oyunun bir parçasıydı. İngilizler alabildikleri kadar yeri alıp kuzeye çıkmaya, Ruslar ise güneye inmeye çalışıyordu. Birbirlerinin ayağına basmadıkları sürece bu bir emperyalist yarıştı. Ne zaman ki burun buruna toslayacaklar,
O zaman ya büyük bir savaş çıkacak ya da doymak bilmez sömürgeciler oturup pazarlık yapacaklardı. 1890'ların başında İrani halklardan olan Taciklerin yanı sıra Kırgız Türklerinin bir kısmının da bulunduğu Pamir dağlarına Çarlık taburları tarafından seferler yapıldı ve dağlık alan zorlanılmaksızın kontrol altına alındı. Bağımsızlık sevdasına düşen pek çok boy dönem dönem Moskova tahtına karşı ayaklansa da Rusya İmparatorluğu Türkistan'ın işgalini böylece tamamlayıp Orta Asya'daki hakimiyetini uzun yıllar devam ettirdi. Kanala abone olmayı, videolardan haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı, yeni videoların gelmesi için videoları beğenip paylaşmayı unutmayınız. Yeni videolarla karşınızda olmak dileğiyle. İyi günler.